Twagiye n'ikipe ya Rurambo nigiye kubanza gutera penalty hano. Amakipe yombi yanganyije ubusa ku busa. Bikaba bibaye ngombwa ko bitabaza penalty. Umujuweri Ken wipaze neza cyane hano. Muri godiyo ziwe nziza cyane hano. Turiki hano turi mu isomo ry'iki Ikinyamurenge. Okay, uyu munsi tugiye kwiga imikino mu Kinyamurenge. Imikino muki Kinyamurenge. Ikiba cita iki mu Kinyamurenge? Umugozi. Iki? Umugozi. Aha. Mu Giswahili kana mukita gute? Bano. Bano. Mu Kinyamurenge tukita ibu. No. Gukina bano mu muzita gute? Ucheza bano? Frendo. Aha. Frendo. Kubituri igikucu. Urumva? No twebwe rero mu Kinyamurenge gukina amadu tuvyita guseta. Kugira gute? Guseta. Ni bande bari busete? Nabaki? Abantu. Aha, ni bande bari busimba umugozi? Abakobwa. Aha, ni bande bari bukina kabumbu? Abahungu. Okay. Tuze gupiga abahungu n'abakobwa? Yego. Inya? Yego. Inya? Yego. Cyangwa tuza gukora ikipe ivanze twese? Niba ikipe ari abantu 11 dufate abajuweri 11 b'abahungu bavanze n'abakobwa n'abandi 11 abahungu n'abakobwa bavanze n'iki n'abakobwa. Sibyo? Yego. Okay. Noneho rero tugiye gukina tubanze iki? Umupira. Kabumbu. Umugozi. Muri bose bakina ivyabo? Yego. Yego? Yego. Twage abahungu batanu bari hehe? Koga. Akira ari nobi. Kendra. Ari nobi. Kendra, urumu. Akira ari nobi. Sida uko. Gaho twagiye rero abahungu mujana amanze mukina amabi hanyuma nitumara turaza gukina akabumbu abakobwa abakobwa mukina umugozi muri bangahe? Batatu. Bangahe? Wane. Timuza mukina mufashe gutyo nambuye mukora simba gutyo. Uwisha kavamo. Okay, okay. Fungura uwo mugozi. Abandi batatu hano. Ni bande bakina tuno? Namwe nimwakire. Ngende muje gukina nyuma. Okay, twagiye. Uyu ni mutoya. Tugiye gukina amabisha. Turavugana igiswahili. Karavugana igiswahili. Ukahita umukoцora. Turekere gutya. Uyu ni muto. Oya sina. N'uyu? Usandi birira jana. Ko ritageramwo. Kimiki? Bebe.
Kabano. Umuntu kwikina izo dutangura batugira gute kwitera hariya muti ikiba cyitwa iki akanogo aho nugira gutya itahagera itinjiramo ukongera ukagira gute sibyo ninde tujya gukina na hariya shika ngaho ahagariye itera hariya turebe utanga undi kugira gute gushira muki mu kanogo gushira muki Mu kanogo. twagiye 1 2 3 aha okay ngaho banza Mu kanogo. yes 1 aha nawe kina tumukomere amashi ninde utsinze sawa twagiye n'ubu igira inyuma buke Noneho tugiye gukina n'amakipe angahe abiri. Ikipe ya hariya iraba ari ikipe yo mu Rurambo, ikipe ya hariya iraba ari ikipe ya hehe yo mu Minembwe. Babandanye mu ikipe yo mu Minembwe nimuje hariya. Ikipe ya Rurambo muje hariya. Bagi babandi bazasimba umugozi muje hariya. Mama kuja. Babandi umugozi Mama kuja. bantu Kiswahili tugende hariya haruguru. sahau Bagi ngava mu kiwanja. Twagupiga. Okay, muri bangahe hano? Okay, okay. Gari mufate imyanya mu kibuga mwipange neza. We timuje kure. Oya mufe mu muhanda, mufe mu muhanda. Mufe mu muhanda. Muze hano, muze, muve aho ngaho. yes nataka kucheza game enda huko Nande babanza. Tugiye gutombora ikipe ibanza. Kapiteni wa Wawinde. Wawe. Okay, kapiteni wa Wawinde. Umuntu utombora kino kiri ahantu biri niyo babanza. Twagiye ibiri irihe bana twagiye ikipe ya Rurambo ikipe ya Mibunda niyo zose zigiye kwiga ubu nyine. Vamos pro cara.
Corneli hariya. Minembwe ayaya nturembe imanuka katumwe katababiri katatatu hariya katurebe hano katurebe umukobwa hano kabumbu karenze
mashini tugiye gutera penalty. Twagiye n'ikipe ya Rurambo nigiye kubanza gutera penalty hano. Amakipe yombi yanganyije ubusa ku busa. Bikaba bibaye ngombwa ko bitabaza penalty. Ibintu bikomeye cyane hano abajuweri barakaye. Bari ku mujinya mwinshi cyane. Rurambo yavuze ati Shaminembwe turaje tubakubite murebe. Uyu ni umukinnyi umujuweri w'ikipe ya Rurambo ugiye gutera penalty. Penalty ya mbere kuri kubusa bwa Minembwe. Ikipe ya Minembwe hano igiye gutera nayo penalty yayo ya mbere. Abandi twigira inyuma. Twigira inyuma, subira inyuma. Subira inyuma, subirayo. Subirayo. Ikipe hano ya Minembwe igiye gutera penalty yayo ya mbere nayo. Reka turebe hano. Uyu ni nde? Kenny. Umujuweri Kenny wipaze neza cyane hano. Muri godiyo ziwe nziza cyane hano. Nkweto kabisa yayifunza n'isogesi yarifunze. Reka turebe hano. Uyu nguyu ni Kenny hatera penalty. Reka turebe hano ibintu bikomera. Goal! Penalty makurimwe. Penalty makurimwe. Twagiye ikipe ya Rurambo hano. Penalty yo nimwe kuri imwe. Twagiye. Nindugiye gutera hano. Twagiye. Ikipe ya Rurambo hano yipanga neza cyane. Umujuweri hano kubisa igitoko kabisa. Kubita igitoko hano ati ndaje kwerekeshaho icyo abana mu Rurambo dukora. Reka turebe hano yitegura neza cyane. Penalty vamo! Penalty yani vamo! Rurambo kabira se penalty yayo ya mbere. Iyi ni ikipe ya Minembwe. Minembwe ijya gutera hano penalty yayo ya kabiri mu gihe Rurambo yarase yayo ya kabiri. Twagiye hano ikipe ya Minembwe. Goal! Penalty zibiri kuri imwe. Rurambo nigiye gutera penalty yayo ya gatatu. Reka turebe. Rurambo twagiye. Rurambo twagiye. Goal! Penalty gitego cyagemo cyane. Kirazo kirimo neza cyane. Twagiye penalty ya Minembwe. Reka turebe hano Rurambo nigiye gutera penalty yayo ya kane. Twagiye. Nyezamu, goalkeeper. Ni nani kwenu? Ni huyu. Lempea saba. Sendo Kenya kabisa no. Kubita umupira neza igifunga bagifunga inyuma. Tirika kumbe penalty. Igiye ni gutera penalty turabe. Goalkeeper nawe yiteguye neza cyane. Goalkeeper. Goalkeeper kabisa ubu bamwita ngo ni Onana. Martinez. Hoy. Penalty la Imikino. Sitatu kuri statu twagiye hano. Rurambo yamaze kwinjira. Rurambo nigiye gutera. Reka turebe hano. Rurambo itugira ute ivamo irabitsinzwe twagiye abandi mwigireyo ujye bamwite muri Darlene
wafata ibisuka bifungira ku mpande zombi z'umutwe kabisa. Uyu nguyu wakaniye, reka turebe kidogo. Agiye gutera hano. Iyi ngiyi nayirata barabaye zine kuri zine kandi nayitsinda. N'intambwe bitsinze itsinda igikombe. Reka turebe neza hano, wipanze neza cyane kabisa. Reka turebe hano, uyu ni Darlene akabugu. Darlene ayitsinda n'intambwe hano. Bisi hano wifuze kabisa. Abandi twigireyo. Twigireyo. Timu ya Minembwe hehe? Ya timu ya Minembwe. Timu ya Minembwe. Ndio tarata bikitu ya. Golikipa wenu. Sawa. Na mwingine golikipa. Toka. Mwingine. Penalty ya nyuma hano ya. Na Minembwe ni yirata. Minembwe itayuri n'imisozi. Reka turebe na penalty ya nyuma. Uyu nguyu ni de. Amwitaro ni Keve. Wifashe mu mayungu. Harimo kugaterekeza mwareke. Hakaba twasome y'amata. Harimo abanyayizamu nawe yipanziza cyane. Harimo abakalungu. Tuzaje kureba. Reka turebe hano. Rero twari dufite isomo ryo kwiga imicezo mu kinyamurenge cyangwa se imikino y'iki baza bakina mu kinyamurenge. Twasimze umugozi, twakinnye amapi, twakinnye akabumbu, abandi nabo bateye ukita gute hano kati abandi nabo bateye agapira, twakinnye agapira. So uyu munsi rero turashoje, iyo niyo mikino bakaza bakina muri Kongo. Bye. Bye. Bye.